Minglabashin, Local News Channel Gani Alongo Pianetu Zulai Pare. Kuta Sapito Medrin Chang Yarigaro, Satonsi Tendoyan, American Dollar Pianido, Sekong Siga, Pokong Yang Wimago, Pirin Bamatano, Mianzong Pituyan, Pokong Long and Shine Company Miago, Taman Piape Sura Chang Yanetu, now song at Renegotin Sapito Mapia Pare. Pirino, Satonsi Tendoyan, American Dollar Pianido, Sekong Siga, Pokong Yang Wigo, Setalau Kan, Pirin Bamatano, Mianzong Pituyan, Pokong Long and Shimane. Komuni Miago Pia Pilia Shijang Tishiadi, a tempest gongsi bohovanga, disamalana sangayani ring, yon jaja dia topianga jang, yen yon jaja dre. Yakinga ashanang a miado dempodi, Pugonga, American dollar miago, pidren she, then we see in the Pugong dempodi nema, lisangaya drenagao, a chanang a miado dempodi, Pugong yangwe miago, yapango zedre, pidren bang we see miado, piane tetuyan, tamakajao, yakuka, soba Pugong yangwe, American dollar miago, pidren bansi and tetu, pidun yame kalao, piane tamalajang tishiadi. Yoku Karin, Sikansi, Bohovanga, Ashanang and Miato Tempo di Pogonga, American Dollar Miago Pitrin Shi, then we see in the Pogong Tempo di Yama, don't say yet drain a gown, Ashanang and Miato Tempo di Pogonga with Miago, Yapang Chow Sedri, Pitrin Bangwizi and Miato, Pianle Tetu Yan, Pinsin Tamalipi, Lina Sanga Chemishini, Nanga Jatong Way, Siman Kangwamu Ripian, a year you meet your town, Yamaniga Pinsin Tamakedi, Akusa Tonsia, Dollar Dogo Janere. Arajang Pogong Yangwiri, Yamian Piawema, Tibaka Satonsi Welo Yame Sure Ponsamu Piania, Arajang Pogong Yangwiri, Pirin Penisi, Yamian Pianwe Kainida, Aku Pirima Satonsi Temori Dosha Winnie Vime, Dola Machio, Satonsi Gamalo Laude, Tetana Pianiahu, Satonsi Tentwini, Longan Taiwan and Isato, Siwa Yamadu Apio Sodi, Lashirin Yango Navy of Mandalay Bowen, Satonsi Mia, Yala Mia Line. Sempia Jim Shibe, Sayo Loyomia, Yemia, Si Dance and Epia, Wayunia Jang Tishiadi, American Dolan Wilele no Mamu, the Dolan Ying Wija, Donong Ayaja Winjan Rishine Jang Tishiadi, Salabi, Bilin Napet, Dakaimudre, Kaling and Ute Song, Liu de Ayaswe Jang Yago Den Sapibame, Mombine, Bilin Mune, Aluji Rane, Taoya Jirani Masa Gong Sita, Mansweta Kakaya Bino, Jibwagare Napa Piana, Jacamudre, Kaling and O de Songbe, Liu de Ayashigarelo, de Taganine, Viduka Gui, the Puria, Bioja Jaya, the Yavari. Bigare, Dizamalana Saliene, Mane, Sena Yachanga, Tato Munegani, Jai to Munebago, Mount Ralare, Gashasi Pasa Gong Sienango, Bilim Munedre. Kianaline, PDF Puban de Puriga, Naja Mansweta Kakaraba. My sweater kakaya binao sakong si takane. The bini ji wadwin, lana ji lana ngedwine. We yang pikata kakere dwesa tawne yue kaling edu te songbi. Ayata bidu liu daya yashigewari. Sakong si takane the bini ji wari. We yang takache. Poa ten ji waye sakong si takane lana ji piku yagane. Kaling edu my satiman te song edalu. Daya yadu relation yalu di takane apio wari. Ditagani a biojaja pile, Jacamudre, Yatanu Tamane de Sonadalu, Nemi Matina in the Raja, Sayan Chella, Dijayabo, Matia de Ulo Sovari, Sakonsi and my sweater Kakayare Piacentre, Sakadazi Piaci being out Tamane Tigai de Songare Lu Dolly, Yazu Puan de Puria Pio Sovari, Ari Piacin be now Sakonsi Dagani, Disamalana Sangayane, Mana Panga Salo, Pile Mune, the Bini Giovane. Alule Jivarego, Sajang Tula Rajang de Taganiga, Tapi, and Shawniare Lutiabare. A good piacema, Gamu Tasio, Ganu Damate. Ocho Nemi Piate, Billy Munede, Masa Gonsi Tane, Dolaya Zuruja, Lila Niva Galadre, Tajopian Jacamuri Pipo Larava. Celebi Mita says a candy diaboy, Sagonsi, that Liu de Sonsore Jang Yao de Sapivame. Chimaguin as a she, Mita says a candy diaboy, Sagonsi Dama Liu de Songa, Chendi da Gaguida. CDF Mendama, Yabodu Jasongajao, Zaza LMS Nina Puega, the Intubiani. Gangom Yune, Mita says a council Sakango, Chendi Dagagui, Damiapiati, CDF Sophie, CDF Sultan, CDF Ladu, CDF Mara, CDF Sentan Sadi, Nina Ngawe, CDF Mendes, CDF Kekeji, CNO CDF, Gango Kian PDF, Unbroken Generation A. Pagapa Bubang Damiaga, Dizamalana Sayedwe, Satan Dakakaya, Dizamalana Sunny and Nedwe, Taimba Nangedi Huti Pedi, Sakanda Taipoi Dress Accounts in Tamali Ute Songapi, Lenachune KM Yashi di Utopiani, Taisi Yashidi, Lenamiago Pobia di Tabonri, Lenangelile, Trom Jacati Tanatale,
My Lepibon, Jimiane, RPG Jimiao, Doyadi, Tiberin CDF Menda Yabodu, Jasong Gabi, Yabodu Shoda Yashigajang Pogadi, Sakanda in Tabuena, Tiga Jasong Gadi, Yabomiai Pesamugo Lisa, the Mapubi, Lagonta Pomiai Midasu Wimiane Tadu, Wane Jang Zaza Lemes, Ninang Poga Topiani, Chin Dolai, Bubang Tamiadi, Chin Mugui Sashi, Haka Muneshi, Bonzong Tasakangole, Dizimala Sashiaga, Taka then by Kaya Sakansi Dama Boji, Bawin Chau, Shin Pami B, Lena Donsa Joya Shigedi, Asoba Sakandi Tabuena Sakansi Dama, Seu de Songajang, CDF Hakaga, the Beitadi, Salabi, Moyo Salinjina, Palemushi, Trio Yomiane, Yes Kamiago. တော်လိုင်းတပ်ဖွဲ့များကဒရုန်းဖြင့်ဘုံကျဲတိုက်ခိုက်ဆွဲချောင်းရောင်ကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်။စကိုင်းတိုင်းမော်ရွာမြို့စလင်ကြီးမြို့နယ်ပလဲမြို့ရှိစကောင်းစီလောက်ခံအထွေထွေအုပ်ချုပ်ရေးဦးစီးဌာနမြို့နယ်အုပ်ချုပ်ရေးမှုရုံးများထွေးအုပ်ရုံးများနယ်ရဲစခန်းများကိုတော်လိုင်းဖွဲ့များကဒရုန်းဖြင့်ဘုံကျဲတိုက်ခိုက်ခဲ့ကြောင်းဒေသခံများထံမှသိရသည့်အဆိုပါထွေအုပ်ရုံးများနယ်ရဲစခန်းများကိုယမနေ့
ဒီစိတ်ကိုသိရှိနိုင်ရန်စုံစမ်းစစ်ဆေးတရရှိကြောင်းဒေါ်လေးတစ်ဖွဲ့များထံကသိရသည်မနေ့ကမနက်စစ်နာရီကျော်လောက်မှာပလဲမျိုးကထွေရုံကိုစတင်ပုံကျဲတိုက်ခိုက်တာပါပထမနှလုံးသွားချတဲ့နေ့လယ်၂နာရီကျော်လောက်မှာနှလုံးထွက်ချခဲ့တယ်နောက်၂နာရီခွဲမှာငါးလုံးထွက်ချနိုင်ခဲ့တဲ့ဟုတောင်းတမန်လေးကြောင့်စစ်စီရင်ဒရုန်းတစ်ဖွဲ့ဝင်တို့ကပြောပါတယ်ထို့ပြင်မုံရမျိုးရှိတာစီမျိုးမရဲစခန
Sova Takamugo, Moyaki Taye, Nasali Takweto, SSTF Mia Bagapa, Salinji Mune, Bagapane, Chalongi Kelji Takwemaga, Pubang Taiway, Posang Jang Tishiari, Salabi, Yangon Bawi Muji Marin, Dizamala, Tala Loniva, Satongsi, Pelamu, Chong Twist, Rachang Yago, then Sapibami. Nangajang will any day Sakonsia, Nangajang with Tongsuina Patapi, Choka and Taja, Nangajang with you, when you are the Pirin Luacha, Miazon Pieto, Satonsi and Ari, Madimajan Piaboga, Yangon Yopawi, Muji Mari, Yokudis and Malata La Loniva, Satonsi Pelamu, Chong Trinia, Chong Diabari, Sengabu Nangama, Adiga Dendu, Satonsi, Yangon Mune, Mune, Mia Parent is a Malati and Ima Satina, Sise Yodi and Minta Lapi. Audi 92, Audi 95, Premium Diesel, Diesel C, Mio Samyang, Telemu Pipogedi, Diesel Maladi Anima de Sangayan Edwin, Audi 92, Dali Dali and Chat Natangaya de Sejama, Natangaya Chauseta, Audi 95 Dali Dali, Natang Chauya Lizema, Natang Chauya Chauseta, Premium Diesel, Dali Dali, Natang Toya de Sejama, Natang Lia Kurasanga Jane, Diesel Dali Dali and Chat Natang Toya Jama, နှစ်ထောင်၄ခုနှစ်ဆန်ငါးကျပ်ဝင်းကျေရှိကြောင်းစစ်ကောင်စီထုတ်ပြန်ကြရသည်ရပါသည်ရန်ကုန်ပြည်အခြားမြို့ကြီးများတွင်စက်တုံးစီပြက်လက်မှုဖြစ်ပေါ်ခဲ့ပြီးမော်တော်ယာဉ်များဆိုင်ကယ်များဖြင့်တန်းစီဆောင်ဆိုင်ဝေယူနေရဆဲဖြစ်သည်လက်ရှိရန်ကုန်မြို့တွင်စက်တုံးစီဝေယူရ၌လက်လီစီဆိုင်များကစီမျိုးစာအလုံးရောင်းချပေးခြင်းမရှိပဲအောက်ဒိန်းရသည့်ဆိုင်တွင်ဒီဇယ်ဝေယူရေးမရသလိုဒီဇယ်
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆက်သုံးစီပြလက်မှုဖြစ်ပေါ်ခဲ့ကစီယောင်းဆိုင်များရှိတဲ့မော်တော်ယာဉ်များစွာတန်းစီဆောင်ဆိုင်နေရာပြီးညပိုင်းဆောင်ဆိုင်ရာတွေထိပ်ဖြစ်ပေါ်ခဲ့သည်ထို့သောဆက်သုံးစီရှားပါမှုကြောင့် ဝိမှုရင်နဲ့စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းများတွင်ဆက်သုံးစီခက်ခဲများဖြစ်ပေါ်ကလုပ်ငန်းတုံ့ရံအတွက်တပိုင်းတိုင်းစီဝေးယူသူများကိုတရားမဝင်ဆက်သုံးစီရောင်းချသည်ဟုဆိုကစစ်ကောင်စီကဖမ်းဆီးဆစ်ဆေးလျက်ရှိသည်ထို့ပြင်စစ်ကောင်စီနှင့်ပြည်သူ့ကော်မတီတမ်းတိုက်ပွဲများဖြစ်ပေါ်လျက်ရှိသည်ရှမ်းမြောက်ကချင်ရခိုင်ပြည်နယ်နှင့်ဂေနီပြည်နယ်တို့ပါဝင်တိုင်းနယ်ပြည်နယ်များတွင်ဆက်သုံးစီ
ရှိပါတယ်။ဒီနေ့ကတော့ဒီဇင်ဘာလ23ရက်နေ့ကနေအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ခုတစ်ဆက်ပေးသောမေးသတင်းတွေတွင်နှွေးစပါးဆိုင်ရာကနေရေးချနောက်ဆိုင်ခင်များထွေးရဆိုင်ပြူရေးအတွက်လိုအပ်သောစက်သုံးစီဝယ်ယူနိုင်ရန်တရေးကားလျင်ဒီဇယ်လေးကလန်းနှုန်းဖြင့်ရောင်းချပေးမည်ဖြစ်ကြောင်းမြန်မာနိုင်ငံစံစပါးဆိုင်ပြူထုတ်လုပ်သူများအသင်းထံမှသိရသည်။စက်ကောင်စီသည်စက်သုံးစီဝယ်ယူရေး
ဒီနေ့ကတော့ဒီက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 နေ့ကတော့